Yo YouTube! One a di people. Yo, wah gwaan? Guess weh mi deh? Mi deh a Chef Boom Boom yard. Yuh understand? Guess what? Chef Boom Boom is back. Somebody get a hello! Yeah! Chef Boom Boom, a joke, man. Chef Boom Boom deh. Chef Boom Boom deh, people. Yuh get mi? I see, yuh see di title a di video. Yuh see di description, yuh see di thumbnail, everything. Chef Boom Boom is in the place. And him a go match up some stuff. But without further ado, guys, subscribe if you're new to the channel and like that video. That button over here, yuh hit that like button over here. Yuh know what I mean? And watch the video dem, people. Watch it to the end. If you're new to the channel, I'm Tyrone. This is Tyrone Studio. And yo, mi a link up Chef Boom Boom, yuh know. Mek him talk to himself. Yuh get mi? Soon come. Oh, yeah. Wah gwaan, peeps? Mi deh, yuh know. Big up unuh self, big up unuh self. So right now, mi a go mek mi mother favorite, favorite dish. It's called tripe soup, cow tripe soup. See? So right now, inna mi hand, it's called the book. Yuh ever see the book yet? Let mi read page 1, page 2, page 3, 4, 5. So this is the inner side, inner part of the stomach. See? So this is one part. This is like the large, large intestine. And what they did in the market, dem skin it and stuff like that. So now we just clean it up, separate it. So this is also the book too. See it there? You see it? Tripe again. Alright. The maw. The maw. Wait, my mom's the funny people. Look at Jesus. I have to go clean this up and everything like that. I'm showing where I go on, yeah? So, soon come back. Boom. Peeps, Chef Boom Boom is what? Back! Him back. Yuh know, yeah. Tony Matterhorn seh him back, him back, him back, him back. I'm back. Him back. Mi deh a gwaan easy, I give God thanks. Yuh understand? Love, more prosperity. Right there, you see it? So I'm just basically cutting it up. Small pieces. Wash it and everything with vinegar and everything. So this here tripe is not like goat tripe where you have to scald and everything like that. Understand? So, I wash it up and clean dem up and do what mi need fi do. Cut all dem big pieces, yeah. You see it? Wash dem up good. And people, we never have tripe, curry tripe with rice and peas? You ever had it, Tyra? Mm-mm. Can't recall. You know, so that's why you stay so, Tyra. Why? Huh? Why? 'Cause you not eat good food. Yeah, go on, go on. Ah, go for go. Go for go. Go on about your business. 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 People, anybody who from Trinidad, Barbados, Saint Lucia, Saint Vincent, watch that video. Mi a drop a number in the description. Just reach out to mi. Reach out to mi and boom boom. We want come inna the Caribbean. We want tour the Caribbean to do some videos, some cooking videos, people. So if you inna the Caribbean also, just you can contact we. Yeah, I mean, invite we to your country and we come cook some food over the phone, you know what I mean? So we don't want come inna the country and we don't know the country, you get me? Yeah. But if anybody on this out there really want link we up and thing, just mek we know. You see mi, we want do a Caribbean food tour. Try out different Caribbean cuisines. Yo, weh yuh get the chopper there? Weh yuh get the chopper, yeah? Mi show yuh the chopper. I buy the chopper. Yeah? I buy the chopper from a man that pass by here every Thursday. Oh, so you cut them big? Yeah, 'cause you can't pressure them. Okay. You understand? And deal with it. Alright, mi have that already, mi have that already. Alright. Here we go. We not gonna cook all of this today, no, people. We not gonna cook all of this. So I'm gonna wash this with some vinegar right now. White vinegar. Just completely wash it. You know? Yeah, wash it. Completely wash it. Make it clean. Alright, take it out and put away that water. Come here. Boom. So, mi done wash it up, people. It smell real good. Want smell? Smell it from right yah so, it smell like beef. Good. Very, very good. Man. Peeps, can yuh believe seh Boom Boom waan gi mi tripe fi eat? Tripe. Like yuh never eat goat tripe. Goat tripe? Water. Goat tripe? A mannish water, yuh know? Goat tripe, goat foot and goat head night. A joke, man. Weh yuh a gwaan like yuh tek mi serious so? Eh, peeps? Yuh nuh know seh everything weh creep, wall, jump, wiggle, mi wi eat it. A joke, a joke, a joke, a joke. Yuh see him now? A joke. A joke, yeah. So mi just tek some water and just put in some right quick, people. Alright? Watch here. Alright? Turn on the stove. Mi nah put no salt. I put three cloves of garlic in it. Alright. What garlic do? Huh? What does the garlic do to it? I don't know what the garlic do. Tenderize it. Make it taste good. Tenderize it. Tenderize it. Yeah, tenderize it. Understand? And make it taste good. Yuh think a terrorize I seh a while ago, yuh know? Tenderize it. Tenderize. Alright. Yuh nah hear mi, peep? Peeps! What yuh hear what mi just seh? Leave in the comment box. What mi just seh? Terrorize, isn't it? Whatever, dude. Yo, peeps, respect fi the love and everything yuh show through dem rough time deh. Yuh see mi, 'cause mi mother did pass away, so mi forward now. Mi good. Boom Boom is back! Mi good. Back! Mi good. One. Eh, no. Eh, no, no, no. I'll call up mi name. Boom Boom! Can't tell mi that. I call up mi name. Yuh know Boom Boom. Yuh know I? Boom Boom. Yuh know I? Where yuh know mi from? Boom Boom. Yo, stop call mi name. Good fi see yuh laugh, oh, boss. Good fi see yuh laugh. Yeah, peeps. Watch ya, watch ya, peeps. So, we meant to cook outside, but Boom Boom seh, well, not Boom Boom seh, God seh, we haffi go stay inside 'cause rain. So look over deh so, people. Look deh. Look deh, look pon the view. Pretty down, but rain deh pon the land, yuh know, so we haffi go do it indoors, cook indoors today, yuh know what I mean? For real. Alright, so ladies and gentlemen, I pressure it now and things and things, but it's almost halfway through. Yuh understand? As you can see, it's halfway. And yuh know seh tripe is something weh tough. See? So we a pressure it down some more. And then we give the final touch and put mi food and everything in it, like mi yam and mi pumpkin. Like how mi mother woulda want it. Yuh see it? 'Cause my mother nuh love pressure food, yuh know, yo. Mad. Yo, yuh haffi deh outside from, like, seh, 5:30 in the morning. Prepare this dish fi mi mother. Make sure yuh have nice pimento wood. Yuh understand? And by, seh, 7:30, yuh just put in yuh food, 'cause my mother flight a go land, seh, 8 o'clock. And so my mother reach yah so, she just tek off everything, relax, and seh, "Yes, mi want mi soup now," and a big bowl of, and yuh waan seh, "Mother, mother eat." Wow, wow. Pon two jaw. Love yuh, mom. Boom. Right now, I'm gonna just peel some pumpkin. Should I use all of it? No. Pumpkin on the back. Yeah. Nice piece of pumpkin, people. Purchase it from the market. And yuh know seh somebody kinda piss mi off today at the market. Don't bother talking about it. I don't want to relive the memory. Remember? No, yeah. No, I don't want to relive it, alright? Yeah. Okay. So, I just peel the pumpkin. Just peel the skin off my pumpkin, yuh know? Oh, my mother person love pumpkin. She love pumpkin. Tell yuh. Can't just cook pumpkin like that and just give it to her. So mi just scrape out the middle. Yeah. Alright. What I want to do now is actually pressure this inna the soup. Huh? And then we go peel the yam and everything like that. See? So, boom. We go peel some of the pumpkin in the pot. Alright. Mek sure dat my rubber is nicely tight in there and everything plug up. Not no plug up. Pressure. There you go. So, ladies and gentlemen, I just take out the pumpkin. You know, pressure the pumpkin a little bit. It's soft. You know the meat in it. Check out the pumpkin. I'll show you how I go on with this. Nice and easy. Then I'm gonna just put in the food in it. And then we have a nice tripe soup. It's dem big piece of meat in there, so. Huh? Africans will seh, "Wow, this is so nice." And I just test the meat. So, yeah, good to go. Can eat it away, so. Let's boom with it now and change spot. Alright? So, ladies and gentlemen, now, mi just exchange spot, right? 'Cause we nuh bother want a pressure cooker no more. All that meat inna the pot now. So, I'm gonna put some more water inna the pot. Put the food inna the pot. Peel it and everything and mek it go on. Mek some nice dumpling. See? Boom! So, ladies and gentlemen, this is a Jamaican yam. What is this yam called? It's called a yam. It's called yellow yam. It have a nice dark skin, see there? But it's kinda tough. It nuh look like, seh, rock stone. But underneath, it's very, very nice. And boom, delicious. So it's yellow yam. Right there so. See it? Yeah. Alright. So pretty it is. Yeah, nice little skin and soft. People, help me welcome Boom Boom back. Help me welcome Boom Boom. Wait, people, mi deh. Mi deh. Now put some delicious food. Deh? Yeah, I'm here. Mi deh so. I am here. Alright, doing well. You understand? Alright, sir. I'm doing well. I'm back in the game, man. I'm with it. Yes, sir. So. Yes, sir. Back in the game, sir. Back in the game. And Tyrone just give me the African accent. Give me the Russian accent now. The back in the game, sir. Back in the game, sir. Tyrone, peel it on yellow yam. So. The Jamaican food is very delicious. Mwah, ah, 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 ah. You count Dracula now? Nah. So, we're having fun cooking food. Not true. Not to taste it. Why? Wish my mother was here to enjoy some of the food right now. Yeah. Thank you, Mom. You see it? Whoa. So, people, we just cut it up. And this is a proper way to cut yam. You'd cut it like you cut hard dough bread. Nicely and neatly. You see me I do it all the way down. And if you want, like, you could split it in two. One piece is can split into two. Alright? Could be more mouths to feed. And since we're boiling soup, we don't want the yam to be still too big. We want them nice and medium size. Better eat. Better nyamming. Better nyamming. Better nyamming, peeps. So, alright. I just put in the, dem seh don't put in yam inna cold water. So you know seh, people, the yam is not going into cold water, it's going into the warm water. But we just pressure the tripe dem. You see it? Alright, I go pour some more water upon that. Boil like cracker. We doing this type of food, especially this type of meat, you can't put cold water upon it because it'll come hard back again. So mi have to kick it this up, I boil up, and then I go just deal with mi have to deal, you see me? So here we go. This is, once again, ladies and gentlemen, this food is actually grown in Jamaica. This is called a sweet potato. In America, we now call it yam. See? But this is not yam. We just peel the yam off him, so this is known as sweet potato. So mi a peel the skin off of it. Alright? And then mi just deal with. Alright, we just wash it off. Bring this closer. Cut off the top deh so. And yuh can see, people, that red dirt, yuh know seh that's real good, good, good dirt, yuh know? So mi a cut it inna some small pieces. Probably like four. Alright? Now look here, people. This is another product that grows in Jamaica. Mi nuh know if it grow anywhere inna foreign country, no, but if it grows in your country, what is name? Inna Jamaica, we call it cocoa. Yuh understand? What kind of cocoa this is? Ah, Left Man. So, see it purple, people? This is like a relative of my favorite thing. Dasheen. Yeah, dasheen. Yo, yuh know seh the cocoa leaf can use to tie rum? Mm-hmm. Yeah. We gonna eat cocoa leaf next time. Yeah, man. I'll prepare some vegan dish. People, you're going to see the next video. You're going to see a jerk breadfruit video coming soon. Kapraka, kapraka, kapraka. Don't follow me, huh? Yeah. Don't follow me. I mean, follow me. But don't take me serious when I'm making some jokes. It is jokes. That's all it is. Alright, yuh see the cocoa here now? And this make the soup thick, yuh know. Yuh see mi? And it good for the back. Yuh see another Dominican Republic. The joint, yeah? Cocoa. Eh? Cocoa. Yes, sir. It scratch though, yuh know, my hair is scratching, a boy. Scratch, yes. So, ladies and gentlemen, I just cut into some small pieces. You understand? Yeah, make it mash out better. So you get a better eat. So you get a better eating. We have a next one here too. Nice small one. There's something to eat time. And I love it too. Mi love cocoa. Mi love dem cocoa, yeah. Mi a talk bout seh this here, and you can see the previous videos that we did when Gaza cook it. And mi seh, yo, mi just want cocoa. Tie the yam. Cocoa. A lot you get in your head when it bust. Yeah. You get a cocoa in your head, boy. Cocoa in your head. When you drop off the bed, boy, and bust your head, boy. I'll split it the long way, yeah? And if you be careful and you mash it up, yeah? Easy to cook. Yeah. So here we go now, peeps. Alright. Wash off my food. Sweet potato gone in. My cocoa gone in. Alright. Every one of dem in so gone in now. So mi a go just make few dumplings and do what mi have to do. And the keko. Alright, so the keko now boil up. Hot, hot water. I go just pour it up all the way up there so. See, peeps? Then I go just stir him up with mi Afrocentric spoon. Wooden spoon. Want a slap. Bap! See? Stir him up. Make him go and boil down. Do we have to deal with. Alright? It bubble up. Then mi add in mi seasoning and everything like that. Look at that. Look at that fat on it. You see that oil on the top? That is real natural, natural, natural something weh good for you. Alright. So, right about now, ladies and gentlemen, mi get some flour. Get some cornmeal and have some salt, right? So, let's bust this up now. Tyrone was doing the Bounty Killer accent at the Tyrone. You trying to set me up, oh. Please explain. Eh? Explain, 'cause you're saying what? The food is almost 5 o'clock and what? The food not ready yet? Almost 5 o'clock and the food not ready. I want to the money, man. Lever! Lever! Boom, boom! You know seh mi nuh ramp. Mi nuh ramp with mi food. You better ready mi food. Give mi mi food. Mek mi nyam mi food and go mi yard. And mi name Tyrone. You understand mi? Level, nuh put too much salt inna it 'cause it will mad mi. Pull up, pull up. Alright, alright. Mi nuh want have pressure 'cause mi nuh want have level. That's enough salt. That's enough salt for me. That's enough flour? Yes, sir. Alright, sir. 'Cause better turn it and mix up. Mi nuh want the killer get cross, angry and Make mi get cross, angry, and miserable. And miserable. So anyway, back to the cooking now. So we're making dumplings, see? And we are making dumpling, you don't want to put too much water in it at one time. You just take your time and put water in it, you see mi? To get the dough at a nice level. And next thing to, my mother always say, don't leave not even a piece of crumbs of flour in the pan. See? So, wi a tek wi time. Wi nuh waan spoil it. See, people, tek time and squeeze it up. Knead him up, knead him up nicely. Yuh understand? And people, yuh hand have to be very, very clean when yuh a do dem things deh, yuh know. Yuh cyaan gwaan like scumming on, yuh hands have to be very, very, very clean. Yuh want water, yuh want water. Yuh want water. Yo, a house wi a build, mortar, my youth, let mi do. Want water, yuh want water. Let mi do the thing. Watch out. Watch out, watch, watch, watch out now, watch out, right? Want water. Want water. Want water. Want water. Alright. It dry. It dry. Dry. Yuh want moist dumpling? Eh? Wet dumpling? Yes, yes. Dem dumpling a tight. Like how Chinese dem cook it. No, man. Dem dumpling a tight. So mi nah lef no flour inna so. But water, water weh? Water weh? Water weh, youth? Water weh, youth? Water weh, youth? Eh? Yo, and mi seh dumpling, yuh know. Yeah. Memba, yuh know, seh pumpkin dumpling a something mi love, yuh know. Yeah. I cook pumpkin dumpling long, long time, yuh know. Yeah. Cassava dumpling, yuh know, youth. Invent that one deh. Yeah, youth. Nuh ramp wid mi, yuh know, when it come to mi and flour, yuh know, youth. No. Yes, look inna the camera. Yo, nuh ramp wid mi when it come to flour, yuh know. Do it that killer boy. Do it that Bounty Killer boy. I don't know how to do the Bounty Killer cross and grim miserable. And I was the one who said Bounty Killer for president, yeah? Yeah. It nuh easy, yuh know, yeah. Sample, boy. Yes, so, I do chef voice. Yeah, man. So here I go now. So, mek a dumpling, right? Put it inna yuh hand so. Boom, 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 boom. And press down. See? Again. My mother always seh, "Nuh mek dem big dirty cartwheel deh." I just press. Understand? And tek a piece if yuh waan mek a piece more dumpling and solid. Put inna yuh hand and mek it so. Huh? See mi a do it? Then yuh hand deh go. Good. Gwaan again. Gwaan deh again. Alright, see it deh, see it deh, see it deh. The edge, the edge, the edge, the edge, and yuh get a likkle point and seh, yeah, everything good. Just turn it around. Nice dumpling. See deh? Get a likkle piece. That one deh too big. It is nice. My mother never like big dumpling, yuh know. But mi a go a bush now. And dem mackerel dumpling deh, yo. Dem big dirty cartwheel dumpling. So it's a proper dumpling, yuh see? Take it slowly. I go give yuh the slow motion one, right? That one and the slow motion. Take up your hand. Squeeze the dumpling. See it deh so? Slow, slow, slow. Yeah so. Bam. Perfect dumpling, mek yuh waan slap yuh mother. Father God, why dem haffi fight mi so hard? Woy, woy. Mi a talk bout Uncle Danny curry. Uncle Danny. People, a go visit Uncle Danny inna the future, yuh know, and jerk up some things up Uncle Danny and cook some food. 'Cause Uncle Danny is a entrepreneur inna Jamaica and things are. See that likkle piece of flour we just did a few minutes ago? Look at what amount of flour come out dumpling yah so. How much dumpling? I can't count. Two, four, six, and one is what? Seven! Seven! Seven star general, seven, I mean, star general. I mean, the seven star general. Yuh know seh mi sail pon boat and fly pon plane. Yuh see mi? Yeah, man. Mi one and only, yuh know. Alright. One and only seven star general. Okay, bro. You can go on. So anyway, ladies and gentlemen, the food a gwaan and the pot a gwaan almost a bubble. Yuh see steam a come off of it? That means seh here now, mi can put the dumpling in it. And do mi a favor, ladies and gentlemen, do not, do not, mi a tell yuh, do not put dumpling inna cold water. Yeah? Water haffi be boiling up. Yeah? I get soggy dumpling. So two for me, two more for me, two more for me, and one for Tyrone. Alright, now cover the pot. Mi soon season it up and thing, yeah? One box, one box, bam, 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 boom! Pumpkin in here, right? And then we have some scallion and we have some thyme. See? So mi a go blend this together, right? See? So mi a wait for the kettle fi just boil up. See, boil up, boss. Boil up. Lock off. Boom. Here you go, sir. So, I go put mi pumpkin in it. You know? Seasoning. So explain to the people why you do it like this, though. Why you boil the water, why you blending it like this, eh? Get a better eating. You get a better eat. Better eating, better tasting and flavor. Okay. You understand? Okay. So, okay. Here we go. Okay. So let's plug this out. Plug this up. Alright, ladies and gentlemen, let's blend up. Put him back on low. Alright, so when I was blending it up a few minutes ago, Tyrone said it smell real good. So you wanna see it now? That's what I'm looking for. See me? I'm gonna get my wooden spoon. I'm gonna stir him up. Alright? See that? That nice flavor, that nice soup. Watch how we gwaan fi it, eh? Alright. Tyrone seh, man put two pepper in it. One yellow, one green. Don't bust it. Jamaica. Yeah, Scotch bonnet pepper. Yeah, pimento. You ready for the pimento sauce? Hold on, no. Put the pimento in it. But You name Chef Boom Boom? Yeah. Come back to the wedding there. Alright. I season my pot real good how my mother woulda want it, isn't it? So, bam! Alright? And then I go taste it. When you go and cook down a little bit, you see the pumpkin now, the little fatty thing so. When this boil off, now you done know seh your soup ready. You understand? And I go taste him up and see what I go and do. Boom! Alright, so mi have some pimento grain when mi did capture this year and mi sell some. So mi have a few pimento grain deh so. I drop in the water. See? Rinse them off. And everything like that. Ding dang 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 dang. Alright. Take them up. And just drop them in the pot. Ladies and gentlemen, just drop them in the pot. Yeah, so, then a couple pimento seed. And remember I tell you about the little frothy stuff from the pumpkin? And it goes away. So this is the final touch. Put the pimento grain in. I'm gonna add a little bit of butter. What guys did they say about the butter? It's not named butter, it's called butter. So, I'm gonna use my wooden spoon. Do what I need fi do, right? And see the people. It's getting there, see there? Yeah. Make the pepper go on. Deal with what you have to deal with. Alright. So, ladies and gentlemen, the final preparation for the soup is actually done at this point. Lord Jesus, Tyra. Oh. What the other green one there? See it? Yo, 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 yo. Oh, yeah. I take him out. Alright. I'll turn off the stove now, people. Take out the next one. Take out what? Next pepper. Oh, yeah, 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 yeah. People, man, burn up. I wouldn't want to big up on a dish. Big up my friend Jackie. I want to big up Jackie, especially Jackie. Big up. You see me? Supportive. Big up Gail. Supportive through them hard times, isn't it? And Nicole, big up all, I want to big up the whole life fans, you see? Supportive and the person what I make the video for my mom and Mosquito. Catch it. So, and the people dem who support the thing and say, yeah, Boom Boom, condolence, see? Love unu. So right now, I'm my mother favorite soup this. Right now, she was alive right now. Hurry up with my soup! More my soup! So I'm gonna wash my hand. I'm gonna tell Tyrone today fi buy some bowl, you know, and Tyrone not buy no bowl, no people. Lies. Not buy no bowl, so right now I want one pot. So forward. Alright. Tyrone seh no want no dumpling. So I give Tyrone yam. And this a Tyrone a eat it now, people. Wickedness can't done. Tyrone a eat it now, people. So I give some meat, alright? Hold on now, Tyrone. I take out the scallion. Alright. Alright, give some more meat. Alright. Give piece more yam? More yam? Yeah, and just throw a little soup, soup on it fi mi. Alright, cool. Want a dumpling, man. Want a dumpling? Yeah, man, man. A long time mi nuh eat dumpling, no. Mi nuh like that sound there. You want a dumpling, man. Mi want a dumpling. Yo, 21st century. A wickedest century that. Ah, I give it a cocoa too. Ting yuh wire out, wipe and that, wipe and this. Alright. No, no, give no more yam. No more yam. Just soup. Alright. Just soup. Just soup. Alright. I'm gonna show you how my mother love her soup now, yuh boss. So my plate, watch. People watch my plate. Alright, rinse out that. Okay. Who wants some? Everybody. Who wants some of this beautiful? Yo, man, it burning, you know. Ah, yuh take a bun. Worry about me. Inna that pot yah. You want more soup? That one more cup. Ah, throw all that, man. Throw all that. Ah. Rich piece of soup that inna party. Ah, yuh take a bun. Yuh know what name bun? Alright. Boy. So, here we go now, right? A couple more I eat out, huh? I go on like seh, yeah, yuh nuh want no food somewhere. I do, but mi a go drink. Yuh know how mi stay. Oh, yeah, drink soup and eat food. Yes, sir, Bob. This is how my mom like her soup. You understand? Inna one separate bowl. Now, watch here now. Boom, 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 bam, bam, bam. Dish. Ding dong. Watch out now. Yam. Dumpling. It's a nice pretty. Oh, a food dumpling this. Nice pretty dumpling this. I know mi nuh get no meat yet. Yo, weh mi a put? Give mi meat. Give mi mi meat. Oh, mi like this meat. See mi cocoa deh. The Africans love the soup inna party. Yeah? Yeah, the Africans dem love it, but they eat it with fufu. But we Jamaica, it's all a big piece of meat and so. Bam! All right, that is for me right now. That is the rest for anybody who wants some. All right. Trouble. All right, people, here we are going. It is the time of the day when the food is ready. I don't you hear me, oh? I said when the food is ready, so today we're going to pray. Father, we thank you for this food. Bless it again, God. Bless those who are watching and those who are about to watch. Mighty God, we bless this food in the name of Jesus. Amen. Amen. Boom, boom. Welcome back. What's good, man? I'm back, man. Welcome back, man. What's good, what's good? Peeps, so Boom Boom is introducing me to cow tripe soup. Cow tripe. Lord have his mercy. Cow tripe soup. Cow tripe soup, people. So I'm gonna go in it. I'm gonna go in it and I'm gonna taste. I'm gonna taste. Who want a spoon? I'm gonna taste. I'm gonna share with everybody. Take some. Take some. There you go. Ah, who is a good girl? Take some good girls. Huh? Good girls. Anyway, thank you, Father God. Yes, that's what my mama would have cooked. Bad. Meat kind of chewy. Spongy. Meat is a little chewy, guys. But it's bearable. Kind of chewy. Soup. Soup. Pressure, pressure. Alright, the yellow yam now. The yellow yam is really good. Dry and nice. Let me say dry and nice. Mi pick it up at market and mi know good yam. Yeah? Oh, yuh know good yam. By looking at it. By looking at it and feeling it. You understand? Dem way yuh can tell. I'm about to eat the cocoa, people, and it's soft. So this is how my mom like to eat her food. Then, dumpling in a plate like this, and her soup in a one bowl. And she seh, "Weh mi spoon?" Pass mi mother spoon. So mi come give her the spoon one more time. She seh, "I'm gonna lick in your face. Give mi mi spoon." Yeah. So she like the tripe. She love tripe. She love like rice and peas with tripe and bean. And it looks so soft when yuh cut it. Chewy. Oh God. Go on pon the dumpling. Dumpling nice. Come on, yeah. Dumpling have a buzz, yuh know. Yuh have a buzz. Especially inna rain, yeah. Yeah, man. So, I wanna say a special shout out to that lady that I met at Juici Beef this morning. Clarendon Park. When I pass Juici Beef. Big up yuhself, lady. I don't remember, I don't know your name, but yuh know yuhself. Yeah, when yuh see that video, yeah, I miss yuh. And yuh see mi, I miss yuh. So, yeah, big up yuhself, man. Yuh know, it's a blessing all the time to see people who love watch the show, yuh know. Yeah, man. And big up my friend Birdman. Birdman is a person who watch the video too. And Yeah. Him a do a little project for school, eh? And him seh, "Boom Boom! Wah gwaan, mi watch yuh video and dem things," so mi just appreciate that. A lot of people just been yelling mi up and dem things, yuh see it? Yeah, for real, for real, active, yuh know. Active. Local star. Yeah. Active, active. Nah lie. My mother always teach mi to tek good yam a market. Value for your money. Soup bad, man. Soup bad. Soup bad. Wow. Know what this want? Know what this want, people? A piece of pear. No. No, no pear. Alright, mi a talk fi yuh. Mi a talk fi myself. No, no pear. Yeah, a piece of pear mi want. Pear and bulla knife. So mi disappear. Possible. The only problem I have with that soup, yeah, mi coulda cook likkle more. Yeah. Kinda chewy. Yuh know when yuh eat the meat, yuh haffi just melt. Feel like a pressure cooker give yuh a warm time. Yuh know, yo, yuh just taste the sweet potato, yuh taste it? I know, it give soup a whole heap a flavor. A whole heap a flavor. And the fat? Fat. On the belly. Give that nice rich, yuh know, oily on the top. And this soup actually good for your stomach. Yeah? As my mom would say, yeah, good for your stomach. Actually build back your stomach, build back the walls of your stomach. Peeps, mi see mi coulda show unu every step weh mi tek with the food, yeah. Remember that one? Mi can bring a picture, man, to mi. Show unu wah a gwaan, peeps. Seh mi dog cut off. Seh mi dog cut off, Boom Boom, but slide out likkle bit. Food yah wild. Well, the meat itself, you still can cut it with the fork. You know? Oh, this. What? A yam this? Sweet potato? Taste it. A sweet potato. Yam. Yeah? Yam soft so? Taste not taste right. Maybe get the bottom part. Careful, you know. Careful. Careful with that one there. Careful. Careful with that one there, my boss. My spoon never drop, you know. I'm going to buy a soup bowl. Peeps, peeps, a him seh if yuh get the soup bowl, a go left it. I forgot. I completely forgot. My mind deh on somewhere else. Try to go home and make the soup. Uh-uh. You want to put no? Nah, say it. Man, nah, man. Oh. Madman deh. Madman attack wi today, people. Madman inna clean clothes. Whole thing mad. When mi seh mad, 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 man. My food almost finish. Food? Almost finish. Boom, boom. More meat and dumpling. A big old patty yuh gi mi food fi eat, nuh, bredda. Yup. Good. More meat and dumpling. Alright, kitchen, this one come to you. Here. I love that soup, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Sit here, sit here. People, we a mek di people dem get jealous, Boom Boom, man. That's the food. Nah get fi share food. Sorry, people, if yuh come a Jamaica. When yuh come a Jamaica, just tell mi, man. So yuh can get a soup here. Straight when yuh reach here, yuh can just drink that soup and burp. Burp. True, true. Excuse me if mi drink that soup, yeah. Mi a go back to how mi ancestors used to drink soup, yeah? Yeah, excuse me. Yo, I want piece of meat down there. Ah, Jesus! It's a tripe, look at. Yo, yeah. I'm sorry. Don't feel sorry for me. Don't feel sorry for me. I share with you, man. I share me? Alright. Why yuh seh yuh feel sorry for me? Right, mi have to show some people something. Come here, buck, buck. Buck? Buck, Boom Boom. What yuh mean yuh buck? Why? Can't go no further pon the food. So, ladies and gentlemen, I cut up the meat and show you, 'cause the fork can't cut it. What yuh mean yuh buck? Can't go no further pon the food, yeah, Boom Boom. Belly full. Full. Belly full, man. Yuh done know seh 8 years already. Pips! Oh, Tyrone nuh know good food, nuh. See, a fork mi a use and Weh yuh seh? Weh yuh seh? Tyrone nuh know good food. But mi can't pass mi mark. I can't pass the mark, people. I have to eat where I can manage, you know? Get me? That's right, my brother. That's right, my brother. See it? Start go a gym, yuh know, people. Yeah. And dem a build up. Start go a gym. You know what I mean? Video soon come out with that. Tyrone inna gym. You know what I mean? Boy been working out. Belly a go down. See it there? Belly a go down. Chest a build. Yes, sir. Chest, tuck in your belly. Chest a build. Chest a build. Peeps, chest a build. Let me say. Chest a build up. Boy thing this. See, chest a build, so a couple months now, go see mi, man. Roll out. Well bad, well good, well firm up. It's good. Health is my wealth. See, all my face start draw down, could you? Yeah. Face a draw down. So belly a draw down too. Belly a go down, man. Belly just a move slow. I love my little son right here, ladies and gentlemen. He's my boy. Belly a move slow, people. Yeah, I mean, soon come, soon come, soon come, soon come, soon come, soon come. Alright, peeps, that is it. Thank you very much for watching again. I hope you guys enjoy this video and learn a new recipe if you want to eat this type of food. But if you don't want to eat this type of food, then fine, but we give thanks for you, you know what I mean? General Chef Boom Boom himself. You get me? So people, yo, one love and peace again, you know what I mean? One love and peace, and look out, look out, look out for another banger next week. You get me? Look out for another banger next week. And those who are in the Caribbean who want to reach out to, you can. You know what I mean? We want to do some traveling, man, in the Caribbean, you know what I mean? And can sponsor we, or, you know what I mean, provide some place so we stay. Accommodations. Accommodations, you get me? So, that is it, guys. So, peace and blessings again. You done know seh Tyrone this. This is Chef Al Khalifa Yete. Boom, boom! You know what I mean? And mi a go nyam and go away. Straight. Aye, aye, straight. Aye, man. Straight. Right. Mi nah go round the corner and hide, mi a eat the food and go away. Wash your mouth. Go away. Mi a carry pot with mi. 'Cause mi nuh done it. Alright. Peeps, one love and peace. I hope you guys have a belly full of laughter, yeah? Laugh, live your life, love God, Love yuhself, love yuh neighbour. Even though dem stubborn sometime, but love yuh neighbour. And peace all the time, yuh know what I mean? See you guys in the next video. We're out.